chicos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Hoy voy a estar abriendo sus regalos en una sola vez. En shorts no tenía que ponerlo a 60 y se acaba el tiempo. Y voy a leer todo lo que les dije en los videos de esos shorts. Y tuve que poner todo de vuelta acá, como si nada pasara. Y me encantan sus regalos, en verdad. Sus regalos, me encantan. Primero leyendo con: hola Lisa, soy tu fan y quiero ser como tú y te dibujé un piojo de Carola la Piojosa. ¿Cómo me quedó? Es como califica. Yo te doy un 100 más de 100. Se supiera. Y puso: dale like, te amo Lisa. Te amo. También está esta otra que dice: hola Lisa, soy tu fan